the Lord. Hallelujah. Glory be to God. Ya via le tua Samoa. Ine ya supa ia o le tua. Sapati pa ia o le tua. O tato tu vai mai ne ia fiafi. Ile taita ina mamana. O le ngana pa ia o le tua ne ia fiafi. Samboa le atunu pele. O mai ai se tato tapua yatu i le tua. I le suafa mamalu o le tua le tama. O le alo. O le ngana. Se tato tatawa. Le atua lava oe mai le vavau. E o atu lava i le whaua. E le liu oe o le atua na nafi ma le so. E o atu lava i le whaua. Oe o le atua siri siri ese. Oe o le atua e pule au au le ua. Oe o le atua e mamalu lava oe. E le liu oe le atua. Oe o le atua o le mataisau o mea uma. Na e whaia mea uma i le fuafuanga poto o lau fia. O mātou tu vai mai le tua i loa lofa tausi ma loa lofa taumululi. I le nei afi afi le tua o lo sa pati pa ia le tua. Faa wa wina lo macho vala wina le manuia le faa longo le tua o tangata le tua alu male mana le tua lau feau lo sa pati le tua faa umai le tua i lau au auna malitina faa umai le tua i le ngutu lo macho o tua ala va atuai lo fina ngalo le tua Oi se tasi le tua e whaalongo i lau upu le nei afiafi. Whaamanuia lau fia. O le upu lo iei le mana. O lau upu le tua lo iei le whaamalolo. O lau upu le tua lo iei le tali o whaafitauri. A mae ale ngā luenga o lau au auna. O au lava o se au auna whatawa. A ia fo i pea ia tia oe le tua lo lava vi inga. Nei ma so umalava se ia o i le whaavavau. Whaavavau lava. Amen, amen. La le fai salamu le lalo langi umai. Ia o chou wala la ngatu ia iova. Ia o chou pepese atu i lona suafa. Ia mamalu ia te o chou lona lava vi. Sa moa le atu nupele e le liliu le atu o na nafi ma le so. E o lava i le whaama. E whaata lofa ma wa lofa atu le pō kalame le nei afiafi. Whai lotu atu fo i le nei afiafi. E ala i le vala wina. Mai le tua. Te tonu fo i le nei aso. Pa ia o le tua. Wha wa wina. Whai ngā lotu o isi au auna. Sau ninga le nei aso pa ia o le tua le malo o le tua. Ai whaftai le tua le nei avanoa wa au tovaa mai ai. O te au na pe ia te oe. E ala i le tua malona balawina. Aleluia. Sa moa le atunu pele. O pa ia mausa. O sa ele avea. Nu atu ia o whaatini o tausana. O pa ia whale malo. O pa ia whale anganu. Nu atu.
ai au maia pa i o le tua tātou te la lanu whatasi ai i le nei aso pa i o le tua. Ta tonu le nei aso sa whea ngai ai au na le tua whata whaitau langa i fia. Tau asu le vai o le ola i tangata. Au na i tangata. Wale atua malona finangalo. Ia tele ni anganga e aia ina mo le atua malana whaoleta. Pau lava leo le mea o lo mana o iai le tua. Ia iai se anganga e wheliwa ina mo le malo le tua. Aleluia. Lori pedaka. Ma fatasi atu fo i maltina. Sia umana mea fa pele i ni nei afi. Ni ngata fo i lea fatalo fatu. Sunga fa fengainga Reverend Mike. La di pule ni nei afi. Fatalo fatu sa moa i lau fa saunga ma lau fa fonga. Lunga le upenga te whailangi ma pealunga ngalu o lea. Po whea lava se i tū o le neke lope e te maua mai iai le fina ngalo o le tua. Ta lia le upu o le tua lo iai le ola. Lo iai le mana, lo iai le wha malo longa le tua. Lo iai le tali o wha fitau i le upu o le tua. Hallelujah. Te tonu nei aso ua maua lunga le vi inga o le tua. Sa tātou whai taulanga i le tua i o tātou loto li nei aso. O tātou vivi atu i le tua li nei aso. Ma wha ne e le tua. Wae ta tau i a te ia lona vi. Ia mamalu i a te o tau lona vi. Hallelujah. Le a tātou wo le tātou po kalami. I le nei afi. Hallelujah. Whaatalo whaatu i au na le tua. So se whata whaitaulang. Praise God. Hallelujah. O le tusi la maua mai ai. So tātou wha malu si au. Ma wha soa atu i a te oe le fina ngalo le tua. Tusi al whaisalamo tā vita. Luas fuma lima. Fai upe whaama lima. Aleluia. Glory be to God. Tā whai tau iai wha mole. Yo vai. Ia e whai loa mai i a te au. Ia e au mai i a te au i o mangala. Ia e tai mai i a te au i le mea moni. Wa oe o le tua o lo o le tanga. O te wha tali i a te oe i le aso ato. Hallelujah. Fai mai le tampo ka lami le nei afi. Ave fua le vai e le ai so na tau. Sa moa malau whaafonga anga. Ave fua le vai e le ai so na tau. Le vai le ana momo o iai le fafine Samaria. Iai Yesu. Ua fetali ai mai Yesu i lunga le vai eli. Whapea na fetali ai. Fai mai Yesu i le fafine Samaria. O le vai na te inuai e te toi fienu. A o le vai o te avatu i a te oe. E puna i lunga e o i le ola e whaavava. Hallelujah. Le upua le tua. Le afionga whaawina le tua. Hallelujah. Sa moa manau whaafonga anga.
Fe mai le tapo kalami. Ave fua le vai. E le ai sona tau. Hallelujah. Glory be to God. Ai fai mai lau tu wa fa au tu ina ile tusi fai tau le nei afi. E fa tonu fo lau mai le tua yo tanto wala. Hallelujah. Ia le tu. E fa tonu fo lau mai le tua yo tanto wala. Pe awa o mai le tua yo tanto wala. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah, Lord Jesus. Hallelujah. Fai mai ta vita le tua. Hallelujah. Ia e fai loa mai ia chao. Hallelujah. O ala e te fina ngalo ia. Hallelujah. E awa o mai le tua yalla o ta vita. Glory be to God. E awa o mai le tua I mga ala I le mea e alu ai ta vita. Hallelujah. Malama umatato ya ta vita. Praise the Lord. Hau faa wina ta vita I Samuelu e vea matupu o Israelu. Hallelujah. Glory be to God. Te manao e fai loa ia te oelo wa ingo le faa tua. Ma fili mai ta vita. Hallelujah. Fili mai le vau. La leo ma moe ta vita I ma moe ron tama. Hallelujah. Pa wale mea lo manao ai ta vita. Hallelujah. E manao atu ilona atua. E manao le tua ile loto ta vita. Aisea. La ngo ka vika e kore loko. Hallelujah. Bua fi nau ta vita ilana tatalo ile tua. Hallelujah. Ule tatalo le ta vita na fai ilona tua. Hallelujah. Se ya wa o mai le tua hala ta vita. Hallelujah. Glory be to God. E awa o mai le tua ia ta vita. E awa o mai yala e te tauna ui ia ta vita. Glory be to God. Hallelujah, Lord Jesus. Hallelujah. E fo linga mai lo fa pe mai. Yo vai ia e fai lo mai ia cha u wala. Ia e awa o mai ia cha u yo mangala. Hallelujah. Pe ia no tala no atu. Hallelujah. Te leo chaimi. E vala au cha vita ilo na tua. Yo vai ia e fai lo mai ia cha u. O wala. Ia e awa o mai ia cha u. Hallelujah. I ala e te fina ngalo I ai le tu. Glory be to God. Amen. Te tonu nei aso sa moa. Sa e wha longo le upo le tu o le nei aso. Hallelujah. Amen. Nei aso sa fola ina au na le tua. So se fata fai taulanga. Lia fionga fa wina le tua. E longo atu ia te oe. Tu lima atu ia te oe le vai. Le upu le tua. Lima taita ina ai lo soifua. Au na i le tua. Bolona finanga. Glory be to God. Hallelujah. Le aingo le fatu tua. O le mea lena fili ai e le tua ta vita. Langa e toa le loto ta vita. Hallelujah. E loa e ta vita fa mawa lalo I lona atua. Amen. Praise the Lord.
Hallelujah. Ia e chai mai ia te au, i le mea moni mai ia te oe. Ma wao mai ia te au, a wao oe o le atua o lo uola tanga. O te whaatali ia te oe, i le aso atua. Hallelujah. Na te whailoa mai le whaola tanga. Le whaola tanga mai ia, mai le tua. E whailoa mai le tua le whaola tanga ia tawita. E ao hao mai le tua ia tawita. Praise God, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Ya ingo le whātua e leo se ngaluenga whaingofie. Whea ngai ma tawita. Le leo le wina o le lafu mamoe. Hallelujah. O se ngaluenga whaingata, hallelujah. E pala, hallelujah. O le ngaluenga tawita, e la matia e manu ai, e la matia e tangata. Hallelujah. Glory be to God. E le whaingofia le ngaluenga tawita Samoa. Ya ingo le whātua. A ua whaingofia mea uma. Ona o le atua le au auna iai tawita. Hallelujah. Praise the Lord. Ke loa lisi mea ke piki ai le tama leo tawita. Ka mai ka vika o le wiki ka vika. Praise the Lord. So se taua e whai, hallelujah. Au sa unia Israelu. Hallelujah. Tau ma Amerika. Praise the Lord. Le tau alena tau ai a Israelu ma Filistia. E le toa ma lusi le Koriata. Praise the Lord. Hallelujah. A alu tawita. Hallelujah. E laku aka vika alu lau le olo. Amen. Ele laku loka vika kau le kaua. Hallelujah. E alu tawita i le olo. E ale winga inga alu ka vika i le olo. Glory be to God. E alu tawita e whaatali ai nā. Po le ase me e whetalai ai le tua i a tawita. Po le ase me e whaia e le atua i a tawita. Wa alula i o ka vika kau le kaua. Hallelujah. O le kala ua manama. Laku ka vika, hallelujah. Wala lafi Israel. Praise the Lord. Ai fai mai le tangata o le atua tawita. O ai ele nei Filistia. E fai e le tangata o le atua. Hallelujah. Praise the Lord. Ua wha umatia e tawita le toa marosi e Koriata. Hallelujah. Ma wha hau o le oti. Tipi e se ina lo nau. Praise the Lord. Le matau tia o le atua le ia tawita. Hallelujah. Te mia na wha uina i saulo e whai matupu. Hallelujah. La iai alma malu ia tawita. Hallelujah. Glory be to God. Ile ialu ese ai le atua mai ia tawita. Hallelujah. Kau kia fo ile me le tono tuspa ia. Fa'u ia e Samuelu ia. Ia Saulo e whai matupu. Ala ia ile tua ia tawita. Hallelujah. Fili mai tawita. Mai le mea siri o na parapara. E whaatonu fo lau le tua i o tatou wala. Mai le autu. Whaatonu fo lau le tua i o tatou wala. Hallelujah. Na ingo le whaatotua. Le hase ala wa e uie. Hallelujah. Praise the Lord. Tofu lava tatou maala. No tatou uia.
Haleluia. A mai ala le tua tātou te ui ai. Tātou te savavali ai ni mateta ina ilo tātou wholau ngai le tua. Wha tonu wholau le tua i o tātou wala. E awa o mai le tua i o tātou wala. Pe nā awa o mai le tua i a tāvita. Praise the Lord. Hela isi mele sau kongui. I le tāmatau. E mai. Ia e awa o mai i a tiau i au mangala. Aleluia. Ia e awa o mai i a tiau i au mangala. Ko lowe pereka. Longo winga a ka au mangala. I le kasi se ala. Aleluia. E ke laku i e ilisi awala i. E ilisi awala i. E ilisi mga hala e alu i. Whapenga. Aleluia. Ko lowe pereka. E awa o mai le tua i au mangala. Lese ma ngala wa ui. Amen. Ko lowe pereka. Ui ala o le tua. A mai ala le tua tātou te ui ai, tātou te wholau ai, aleluia. Tātou te manu ai. Pe a tātou wholau whātasi, ma le nganga pa i o le tua. Ko lori pereka. Aleluia, Lord Jesus. Na ingo le whātua tua. Tāu fi mau le upu o le tua. Whalau tele atu i atia oele fina ngalo le tua. Hallelujah. Me tala tuspa ia nao lea e tu mau e whaolaina. Nao lea e tu mau e whaolaina. Finau peta vita i lana tatalo i le tua. Se ia wao mai le tua i ata vita. Hallelujah. O le mafua angaleang mafua ngamangwia ka vika. Aleluia. Glory perka. Aleluia. Awa iai ni yaso pa i o le tua. Aleluia. Tele ni fe au sa lulu wina. Ine ne yaso le au fai ngalwenga tutofia le tua. So se fata fai tauranga. Aleluia. Sa tatou whaalongo. Ile upu le tua. Au mai e au auna le tua. Lima taita inai. Lau soifua au auna i le tua. Aleluia. Fai mai le tātou au tu. Fa atonu fo lau mai le tua. Yo tātou wala. Awa te alu ese malunga le tātou pokalami. Aleluia. Fa soa pe ya te oe ma au auna ya te oe le fina ngalo le tua. Aleluia. E whaatonu whalau mai le tua i o tātou wala. Aleluia. Glory be to God. Hallelujah, Lord Jesus. Me le fe mai tāwita. E ui lava na o savali le vanu le ata le oti. O te le fefe lava se mea le hanga. A wā oe tate whaatasi maa. O laula au malo toto te wha ma whana ina. Aleluia. Le whai ngofie le ngaruenga tāwita. E la matia e manu fe ai. Aleluia. O lo iai le vanu. Aleluia. Glory be to God. Se ngaruenga whainga Hao le loto ta vita e tu i lona tua le loto ta vita. Praise the Lord. E tala tu spa ia wa o maua ta vita le atali o Yesi. E tu sa o ma ua loto. Glory be to God. Hallelujah. Te loa oi sa moa lau whaafonga anga. Hallelujah. A tātou pipi i ala o le tua, tātou te manuia lo tātou wholaunga. Tau le taununga. Tau se taununga se wha moe moenga le lei. Pe a taitai mai e le tua o tātou ana. Pe a tātou sa vavali
Iala e fina ngalo ia ile tu. Hallelujah. Meltala le tusi pa ia. Tala noa ile tusi al fata oto. E ia ile ala ua tonu le tangata a lona taunu unga o ala ia e whano aipo o ala ia e oti ile tangata. E wha tonu fo lau le atua i o tātou ala. Tuatu tinale ainga. Hallelujah. Wha soa atu le upo le atua. Lori pereka. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Tonu for lau mai le tua i o tātou wana. Hallelujah. Praise the Lord. Ile tusilea salama. Luas fuma lima. Vai kuifama lima. Ona whapalani e whapea. Psalms 25 verses 4 and 5. Show me your ways, O Lord. Teach me your paths. Guide me your truth and teach me, for you I will wait all the day. Show me your ways, O Lord. Teach me your paths. Guide me your truth and teach me, for you I wait all day. For you I wait all day. Hallelujah. These verses express a prayer guidance and from God, seeking understand His ways and be led by His truth. Hallelujah. Praise the Lord. And verses 4 it says, show me your ways, O Lord. It's a request for God to reveal His divine will and purpose. The psalmist desires to understand God's perspective and direction for their life. Hallelujah. Praise the Lord. Teach me your paths. This builds up the previous line, asking practical information on how to walk in accordance with God's ways. Hallelujah. Verses 5, lead me in your truth and teach me. This verse emphasizes the importance of the truth. Hallelujah. Praise the Lord. And inductions. The psalmist acknowledges God as the source of truth and seeks to be guided by it. Hallelujah. For you are the God of my salvation. Hallelujah. Letua oia o le tatu whaoletanga, oia foi o le lameai, oia e nate whaatuntonu o tatu ala umala. Oa wala uma tatu te uia, manga ala uma e tatu te uia. E tau te wholau whaatasi ma le tua. Hallelujah. Oia e whaatau nuina tātou i le awala o lo tātou ia. Oia na te whaasausa oa o tātou ala. Hallelujah. On you I will wait all day. Hallelujah. This expresses the psalmist's continual dependence on God and their unwavering faith and expectation. Hallelujah. Praise the Lord. In sense, the verses are prayer. Hallelujah. For God to reveal His guidance. The psalmist is truth, in truth, and the source of their salvation and hope demonstration, and deep dependence and truth in God. Hallelujah. Praise the Lord. As we walk through
these ways, there's always God guiding our way through. Hallelujah. On you I will wait all day. This expresses the pharmacist's continual dependence on God and their unwavering faith and expectation. Hallelujah. Praise the Lord. Manuia mai le tua ile meia fiafi e wala mau tatu fufuanga ai tatu te wha tua a tatu wha moi le tu o ia na te wha tonu for lau o tatu Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ia lewa e whaalongo mai le upo le tua. Whaasoa atu le fina ngalo le tua. Ia te oere ne ia fiafi la ingo le whaatutua. Whaitawina le whai upo sifuma le wha. O lo whaali mai e iovalo no fina ngalo ye matatau ia te ia. Na te whai loa atu fo i lana whea ngainga ia te ilato. Glory be to God. Lo fai loa mai e le tua. Lona fina ngalo. Ie matatau ia te ia. Hallelujah. E fai loa mai le fina ngalo le tua. Ie matatau ia te ia. Sa moa malau whaafunga. Ave fua le vai e le aisi. Le aisi o matau. Tu lima atu ia te oe le vai. Po le awhionga whaawina le tua. Le upolo ye le mana. Le upolo ye le tali o whaawhitau. Le upolo le tualo ye le mana o le whaamalolo. Hallelujah. So se tasi e whaalomo le upolo le tua. Lo ye le ola. Lo ye le manuia. Hallelujah. Glory be to God. O lo faali le fina ngalo o le atua. Hallelujah. Ye matatau ia te. E awa o mai le nganga pa ia o le atua ia te tato. E awa o mai le nganga o le atua ia o tato wala. Hallelujah. Le ase ala wa e ui ai. Wa ele mawhai a o nga e avesea. Glory be to God. Paua le tangata e mawhai ngā ve ese. Le ala ngai ke ui ai. Hallelujah. Le ala lo e polongai. Glory be to God. Wa na o ke riso Yesu. Hallelujah. Tato muli muli yala o le tua. E fina ngalo iai le tua. Hallelujah. Te mai Yesu. Wa unei o le ala le upumoni mareo. I am the way and the truth and the life. Glory be to God. Pau lava leo le ala. Aya wa o mai le tua ya chavita. Yala uma e fina ngalo iai le tua. E ui ai lan au nau chavita. Hallelujah. Chavita e la matia i manu fe ai. Hallelujah. Fili fili mai chavita mai le toa luna lutu. Wa finau chavita i le atua i lan tatalo. Le atua e. Ia e ao mai a tia. Hallelujah. Awa o mai a tia ui yo mangala. Hallelujah. So se mea e whaia chavita e mua fesili chavita i lona atua. Hallelujah. Mua as chavita i le tua. Ai le whaia chavita se mea e mua fesili chavita i le tua. Hallelujah. Glory be to God.
Au lea fo i whaamalo si au o le pokalami. Le au whātua tua sa moa mana u whaafonga. Tātou whesili le tua. O ia na te whaatonu fo lau mai. Le ase tātou whaamoe moe. Le ase whaamoe ola wa ia te oe aleluia. E whaatonu fo lau mai le tua. O tātou wala. Aleluia. Le ase ala wa e ui ai Samoa. Aleluia. Ko lowi pera ka. Kofu lava ka kou mahala. Lo ka kou ui ai. Hao mai le tua. I le ngai afiafi. Aleluia. Ko lowi pera ka. I lana upu. Tato ui ala o le tua. O ia lava na te wha tonu folau mai. Aleluia. Fai mai le remia se fuma le fitu. Fai upo e fitu, aleluia. Fai mai e malaia le tangata. E whaalango lango le tangata. Aleluia. Ai amu ia le tangata le wo fai e ova. Maona whaatuatuanga. Aleluia. Hanga sala ta vita, aleluia. E lo e ta vita o na wha maua lalo. Lona loto ia te ia. Aleluia. Glory be to God. Thank you, Holy Spirit. I e loa wha maua lalo i le tu. E iei le kemi se ai ta vita o na wha maua lalo leo ta vita i lona atua, aleluia. Hanga sala ta vita. E loa e ta vita o na wha maua lalo. O te talo finau pe ta vita i lona atua. I e whai lua mai a te au. Hallelujah. I e awa o mai a te au i o wala uma. O mangala. Glory be to God. I e whaatalitali atu. Me mai a Yehova le whaaritanga. Hallelujah. Sa moa malau whaafonga anga. Mai a Yehova le atua le whaaritanga. Hallelujah. Ngai ai Yerusalemu le atavita. Lua sifuma le tolu. E ui lava na usa vali le vanu le ata le uti. O te le fefe lava i se meleanga. Aleluia. E lo mele inga le fefe ka avike se meleanga. Aleluia. Langa mau le loto. Ta vita ilo na atua. E wha moe moere. Ta vita ilo na atua. Aleluia. Ko lori piraka. E uia nga sala ka vika i lumo le tua. Anga i loe ka vika wha maua lalo loto. E lohe ta vita wha maua lalo na tangata i lona tua. Aleluia. A e se ma o se. Aleluia. E ke sasi foi. Aleluia. Peke anga sala ma anga sala. E kasi nama le tumtumunga. Wana o le atua. Na te mawhaia. O na wha maa ngalo tātou anga sala. Hallelujah. E ke le maa ngalo se kangaka. Hallelujah. Wana o le atua. Na te mawhaia. O na wha maa ngalo ina. Lau anga sala ma lau anga sala. Hallelujah. Pai mai chavita. Yo vai. Ia e fai loa mai a chau. Ia e awa o mai a chau. Ia e awa o mai o mangala. Hallelujah. Ave fua le vai. Le ai sona tau. Sa moa malau whaafonga anga. Le aingo le whaatuatua. Sa tato sava vali yala i fina ngalo i ai le tua. O tato wala. E le o ala i le tua. Mao mawalunga. Le fina ngalo le tua. Po ala o le tua. I o tato wala. Aleluia. Au mai yala o le tua. Tato te sava vali ai. Aleluia. Tato sava vali i le ana tanu
ua au mai e ke riso Yesu. Ai mai ta vita o te whaatali ia ta oe i le aso atoa. Hallelujah. Glory be to God. A wa o mai oe le tua. Ya wa o mai le tua ia ta vita. E whai loa le tua lona fina ngalo i e matatau ia te ia. Hallelujah. Ave fua le vai e le ai sona tau. Whai mai le tātou autu. E wha tonu fo lau mai le tua. Yo tātou ala. Sa moa malau wha fonga. Ai mese le a ingo le wha tua tua. Ave fua le vai e le ai sona tau. Hallelujah. Te tonu wa lama whai ule tātou pokalami. Ave fua le vai e le ai sona tau. Hallelujah. Tu lau foi lau whaafonga anga Samoa. La foi se upu o pao papa. Ma tu al tu nale awang. Glory be to God. Ave fua le vai e le ai sona tau. E mai Jehova, ta vita i e vala au mai a tiau. O na o whailoa atu le ia te oe. Wala e te savali ai. Hallelujah. Mo savali ta vita i ala o le tua. E whaatonu fo lau mai le atua i o tātou wala. Pe a o mai le atua i o tātou wala. Tātou savavali i ala o le atua. Tātou te manui ai. Le lava yaso le yaso fou, wha manuia le atua i wha au manganui. Sa moa malau wha fonga. Ai meisele ne yaso, wha pito au afa, ta maa lava o Samoa. E a walofa atu ai le pokalame, wha manuia atu le atua, ia te utou ta maa. I le asa ta maa. Ia iai le angani leo le atua. Ia te utou o ta maa. Wha foe mai le langi. Hallelujah. Lo o tautou wha mai le tua tai tai ai tonu ainga. Le ngata tonu ainga. Ai meise le fina ngalo le tua. Lo tātou au na iai. Ave fua le vai e le ai sona tau. Pa manuia le tua i so se fata faitaulanga. Au alofa tuai le po kalami le nea fiafi. Ia meise le sunga le whawhia ngainga. Mike le nea fiafi. Rani pule foi. Le TV ki usiano. Ia iai wha munyanga le tua. Alleluia. Ave fua le vai e le aisona tau. Whawhitai tele tama. I lau o fia. Mai ale ngaluenga lau au auna. O au lava o se au auna leanga. O au lava o se au auna whataua. Ia fo i pe ia te oe le tua. Lo lava vi inga. Tu mau maia. Lo alofa tuno. Male manuia i o tangata tama. Nei maso malava. Se ia o i le whaavavau. Whaavavau lava. Amen ne mame. Hallelujah. Whaamanuia le tua Samoa. God bless.
會煩惱無做位，乜嘢啊？你不揮有冇做用，愛下冇做。Yesus wae maya ugi bai mai phải ngắt trái trên sa oya Yesus leo leo mamo Nó pha môi